Meniga Kurega Shugui Ayonde Pora Neve Popo Yemo Yuki Takai Luyudlo. He got a shake a whole never. A yami Tanso Mia Mays Rabari. Here I did Piotr. The Galo Mamiu Soliciano Kilida Udwara. The dinner Miu Mate by Musoye Mati who always are called Mohale Kawai Mati Hurian Pohu a tea luam who body tea mam who lives here. Mandai Medida got the mule tea mam who at the mule and the mule. I no by ma. You want that the amusement if she be up. You mam who bottle to the body, you shall learn who a golden dog shop shit out of it. You are lenny body, I want. I say a whole body. There ye stole with a yaw on. That can lose the low body. You dear, that can lose the low. As the people do that, so that Piotr about it. There are Patana by it a day before. The Galo Muse and Ogilita Uro Udwaro. I look by names of Shubidi Aguma Kilitari Pietro. I look Kilita Piatana Kilisa Bhumi Lubiotovare. Taga Poya Yoti Takai Luyu. Mashumi Pokuri Mapita de the body. Poya Boma Yoti Takai Luyu the low. Kuga Nuja Tejua Chalabi Surashi the Didi Pipi Dwaro a dear lay Yodwara, a dear Piedora. A deep Piedorishi, a deep Yoda. Madilu Timawudi Piera, Maladi Dorishi, Timawule Shadow. Timawu Piusolushi, you matan the Adidam Shadow. You Mamu Levam Shadow, Dog shot the Karago. Shin or whatever. Era would Pina Bhumi. Era Dine Sarina Ledwit. The Kupon Sabiro. Shin in Tibjava. Yesterday, the Venerable Sayadaw explained that as soon as an object of observation or a target of observation arises in one's body or mind, one should right away attack this object and capture it. And, or to express it differently, to capture it by in a sudden attack. And this should be done with good speed, with a good momentum. Now, if a meditator is not able to reach the object in time when it arises, or when the mind slips off, then the mental defilements will have a chance to arise. They emerge. And as a result, there won't be, as there's no mindfulness, there won't be any knowing, no knowledge. And no knowledge means that ignorance is present, and this ignorance is of two kinds, namely simple unknowing and a perverted type of unknowing. So knowing in a perverted way. And these two forms of ignorance then later on
will lead to various, or may lead to various wrong views or perverted views. And just like one needs to capture a certain object by, or one needs to capture by a sudden attack the immediately arising object, and this is necessary. And this is the meaning of the particle pa of satipatthana. If one does not reach the object in time when it arises, then the mental defilements, the kilesas, will have a chance to form. And then such a place or such a field becomes known as kilesa bhumi, namely the kilesa field. And this may happen especially in meditators who do not contemplate, who do not note and observe actively, and therefore the mental defilements arise. On the other hand, when the mind is alert, active, the noting is certainly good and on target, then one will come to know the nature of the object. As a result, ignorance is not there, and this means that simple unknowing does not take place, and knowing in a wrongful way, in a perverted way, will also not take place. Now, with this, everything becomes clear, and this thing is referred to as Panya Bhumi, the field of wisdom. And this will be explained today, from a theoretical as well as practical point of view. Kilesa Bhumi, Panya Bhumi sura zakzuma. Bhumi sura garo Pagri Michi go ve sobare. Pagri Michi ha Tashitame Ayautu Miaye Paupaya, Tia, Yatia, whatever. Lo sobare. Kawamiji Boma Tipi Amu Liver Powder. Luri Tadawari Lady Boma Yatia. Edelo Tashitame Ayautu Pia Tana Pagri Miji Bhumi cover. Talove Kurega twice over Pipia de Yunan Tiari body. Yunan Tiari will ever Bhumi allowed to the Holo Bhumi don't have it. Twice over Pieto Yunan Tiari. Yesi woke up Pieto Yunan Tiari na Nakong Shaku say. Little Tanari got Pieto Yunan Tiari body. Tishazo Biology. I go for you to Bioni as a dandy. A tan tiny one, Yogi and Narema. Yo Bido Niva. Yoni Erali Atani Janina. You Tanila Janina. Sagalo day very body. Pound Bido Volitia, so you Erali Janina. Dear Tanhania, a tight up your Yogi and Narima thought of you take height for our that the mu of the very large at Tandadigo, Tatadigo, Lekam, find you there. Yogi Didi machine it a cheetah, na a cheetah body. Era a kind up your Kanda be the Narema, Najita, and Danda de Yogdavi solution. Dandi Jani, Jadi the sickly finir. Any Narema, and Dana saying it so do it. Contact corner for that election. There are Kanzam who election.
ကိုနှိမ့်ဆိုင်တဲ့အတန်လေးတွေကြားလို့ရှိရင်နားထောင်လို့ကောင်းတယ်မုန်းစရာအတန်တွေကြားလို့ရှိရင်လည်းနားထောင်လို့မကောင်းဘူးအလေအလတ်အတန်တွေကြားနေကြလို့ရှိရင်လည်းရိုးရိုးပဲခံစားမှုလေးတွေဖြစ်နေတာပါပဲအဲ့ဒါဝေဒနာခေါ်ပါတယ်ကြားသိတာကြားတွေ့တာကြားခံစားတာပေါ့လေအဲ့ဒါဒီအပွင့်တတ်တွေခေါ်ပါတယ်သူကကြားတဲ့ခိုက်တာမှာထင်ရှားတဲ့တိုက်တခန္ဓာအပွင့်တတ်ဒီသဘောတရားတွေကိုတစ်ခုချင်းခွဲခြားဝေဖန်ပြီးတော့ကြည့်လို့ရှိရင်အကုန်လုံးဓာတ်သဘောတွေပဲသူသဘောသူဆောင်းနေတဲ့တရားတွေပဲအတန်လည်းရလဲပုဂ္ဂိုလ်လည်းမဟုတ်တတ္တဝါလည်းမဟုတ်ငါလည်းမဟုတ်သူလည်းမဟုတ်အတ္တဇီဝအသက်ကောင်လည်းမဟုတ်ဘူးပြီးတော့နာအကြည်တကလည်းပဲအကောင်လည်းမဟုတ်ဘူးအကြည်တတဲ့ပဲရှေ့ကံကြောင့်ယခုပြစ္ဆုတ်ပါမှာစိတ်ဥဒ္ဓအာဟာရအထောက်ပံ့ရပြီးတော့နာအကြည်တတွေဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာဘူးကမှဖန်တီးပေးတာလည်းမဟုတ်ဘူးတသဘောတက်တွေပဲအဲ့ဒီနားထဲမှာတိုက်ခိုက်ပြီးတော့ပေါ်တဲ့အတန်တွေကိုကြားသိတာကြားတွေ့တာကြားခံစားတာဒါတွေကနာသဘောတက်တဲ့အပွင့်တတ်တွေပဲအကုန်လုံးဓာတ်သဘာဝတရားတွေကြီးပဲအဲ့ဒီသဘာဝတရားတွေကိုသူတို့ဖြစ်ဆဲမှာလိုက်ပြီးတော့မရှုရင်အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့မရှုရင်တိုက်တာမှလည်းမသိဘူးခန္ဓာမှလည်းမသိဘူးအပွင့်တာမှလည်းမသိဘူးတကယ်သဘောမှယုံနာသဘောမှမသိဘူးမှတ်ရမသိဘူးအဲ့ဒီမသိတာအဝိဇ္ဇာခေါ်တယ်မောဟလို့လည်းခေါ်ရတယ်အဲ့ဒီကစပြီးတော့မောဟခေါ်တဲ့ကိလေသာဖြစ်သွားပြီဒါရင်မရသေးဘူးအဲ့ဒါလို့တတိလွတ်ပြီးတော့ကိလေသာတွေအဖြစ်ခံလဲရတာကိုမယုံတဲ့သဘောမကြောက်တဲ့သဘောမဆက်ဆုပ်တဲ့သဘောနဲ့မကြောက်တဲ့သဘောပေါ့လေဒီမှာအဲ့ဒါအဟိရိကနုတ္တပါလည်းဖြစ်သွားတယ်တတိမထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်ရှုခွင့်အာရုံမှာစိတ်ကမကတ်တော့ဘူးပေါ့တမာတိလည်းမဖြစ်တော့ဘူးတမာတိမဖြစ်တော့ဘာတွေဖြစ်လဲဆိုတော့ဥဒိကြဖြစ်သွားတာပဲပြတ်လွန်တဲ့သဘောဖြစ်သွားတာအဲ့ဒီကိလေသာကတော့တတိလွတ်တိုင်းအမြဲတမ်းလို့ပါတာကြီးပဲအဲ့ဒါလိုဖြစ်သွားတာဓမ္မကိလေသာခေါ်ပါတယ်ဘယ်ပုံမှာဖြစ်သွားတာတော့ခုနယုံနာတရားစုကြားတဲ့ခိုက်တာမှာထင်ရှားတဲ့ဘူမိခေါ်တဲ့ယုံနာတရားစုမှာဖြစ်သွားတာဒါလည်းမဟုတ်သေးဘူးလက်တဲ့တမက်เสียအသာလေးကြားလို့ရှိရင်တိုက်မဲ့မှုຢာကသုံးဖို့လောဘဖြစ်ပြန်တယ်အဲ့ဒါလေးကိုဆွဲလာနေလို့ရှိရင်ဒီလောဘကတော်တော်နဲ့ကိုမပြေတော့ဘူးပို့ပြီးတော့အားကောင်းလာတယ်ပြီးတော့ကိုမကြိုက်တဲ့အတန်ကြားပြန်လို့ရှိရင်လည်းပဲစိတ်မချမ်းသာမှုကနေပြီးတော့ဒေါသတွေဖြစ်ပြန်တယ်ခြားကိလေသာတွေလည်းဖြစ်နေတာပါပဲဓမ္မဟာတွေအဲ့ဒါကိလေသာတွေဒီကြားတဲ့ခိုက်တမှာထင်ရှားတဲ့ယုံနာတရားဘူမိပေါ်မှာဖြစ်သွားတာဓမ္မကိလေသာပင်တွေပေါက်သွားတာပါဓမ္မအဲ့ဒါကိလေသာဘူမိလို့ခေါ်တာပါပဲဓမ္မလဂတိပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိလေသာဘူမိဖြစ်နေတာပါပဲကြားတဲ့ခိုက်တာမှာကိလေသာအမျိုးမျိုးတွေဖြစ်နေတယ်လို့ထို့အတူမြင်တဲ့ခိုက်တာနားတဲ့ခိုက်တာစားတဲ့ခိုက်တာထိတဲ့ခိုက်တာတီးတဲ့ခိုက်တာဖောင်းတဲ့ခိုက်တာပိန်တဲ့ခိုက်တာစသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါကြီးလည်းကိလေသာတွေကြီးပဲအဲ့လိုဖြစ်နေတော့လုံးဝအိပ်ပျော်တဲ့အချိန်လေးလောက်သက်သာတာကြာတဲ့အချိန်တွေမှာတော့ယုံနာဖြစ်စဉ်ကြီးပေါ်မှာပေါ့လေတဝါ၆ဘက်ကယုံနာဖြစ်စဉ်ကြီးဘူမိပေါ်မှာကိလေသာအပင်တွေပဲအပိုင်ချအကန့်အသတ်မရှိပဲနဲ့ပေါက်ချင်တိုင်းပေါက်နေတာကိလေသာတိုးကြီးလိုဖြစ်နေတော့တာ
in the expressions kilesa Bhumi and Panya Bhumi, the term Bhumi shall be or will be explained further. Bhumi means literally virgin soil. So virgin soil is a place to rest on, to place on animate as well as inanimate objects, such as for trees to grow there, for human beings to stand on, and for other objects to be placed on. So this is what is called Bhumi. And since the objects arising at the 6 sense doors are similar to to a Bhumi, the term Bhumi is applied. So it's the field of where objects arise, or the field where they take place. Now, the physical as well as mental objects arise at the ear, the eye door, the ear door, the nose door, the tongue door, the body door, and the mind door. The Venerable Sayadaw would like to give an example for this. Now, just now he was speaking, and while speaking, the sound reaches the ears of the meditators. As a result, the meditators can hear. They hear words, or sometimes groups of words. And so the sound waves produced by the Venerable Sayadaw are referred to, or would be an example for, the striker element. And this is one of the 3 elements. Now, the meditator's ears is, or a meditator's ear, then corresponds also to the ear sensitivity, and this is explained in terms of the elements as the receptor element. And when the sound waves strike or impinge on the eardrum or the ear sensitivity, then hearing consciousness takes place. And when hearing consciousness is there, then it will be followed by hearing contact. So this is the coming together, the contact of the sound, the ear, and consciousness. And furthermore, there will be hearing feeling. Hearing contact in the Pali language is given as phassa, and the feeling is given as vedana. Now, when one hears a sound to one's liking, then a pleasant feeling will arise, so sukha vedana. When one hears a sound of to one's disliking, then an unpleasant feeling will arise. And when one hears a neutral sound, well, a neutral feeling will arise. Now, the hearing consciousness, hearing contact, and hearing feeling, those 3 together are given as, or termed, ignition element. And this is a mental, or these 3 together are mental, or mentality. When one looks at the sound, then definitely, the sound itself. In the sound itself, there is no being, there's no entity, there's no self, no soul, and the same can be said of the ear sensitivity. There is no being there, no self, nor soul, no entity, but rather, what causes the ear sensitivity are 4 factors, namely consciousness, citta, and then climate, uju, food or nutrition, ahara, and kamma, past deeds.
And so in the end, ear sensitivity is just an element. And as for the ignition element, namely the hearing consciousness, hearing contact, and hearing feeling, this is just a mentality, and there's no being, no self, no soul, no entity involved. Now, not being mindful, one will not know the true nature of things, and one will not be able to discern these three elements that come into play. And as a result, unknowing is there, ignorance is there, in the Pali language given as vidya, which is another synonymous term for this is moha. Now, because of absent-mindedness, a gap in the mindfulness, there's no disgust with the arising of unwholesome mental states, and as a result of this, moral shamelessness, ahirika, and fearlessness of wrongdoing, anotapa, will arise. And as mindfulness is not present, at least for a while, concentration samadhi will not be there either, and the absence of samadhi means that the mind is restless, and restlessness or agitation of mind is given in the Pali language as uddhaka. So with every moment of absent-mindedness, all these unwholesome mental states arise. And where do they arise? They arise in the Bhumi, in the field of the sense, or the six sense doors, and or sense processes. And when one encounters an enticing, desirable object, then greed, lobha will arise, and it may even get stronger and stronger. When encountering or coming across some displeasing object, then hatred, dosa, will arise, and it may grow stronger and stronger. The same can be said of, and the same process happens also for the other sense door processes. So not only for the hearing process, but also for the seeing, smelling, etc. processes. And in this way, the kilesa tree, the tree of mental the kilesa trees, grow in this Bhumi. And so not the kilesa trees, but the kilesa weeds grow in this field. Just like various plants, trees, etc., grow in the Bhumi. And as we have said, the same process takes place for the seeing process, then for the smelling process, tasting, touching process, mental processes, when noting, observing, the rising, falling, sitting, touching, when standing, walking, eating, and so on and so forth. Now, these kilesa weeds grow at all times, except during the sleeping hours when one happens to be absent-minded, and therefore we can speak then of a kilesa forest with plenty of kilesa weeds and kilesa weeds in it. အဲ့လိုပေါင်းမိနေပေါက်နေတဲ့အမြေခွက်ကိုအကျိုးရှိအောင်အသုံးမချဘူးဆိုရင်ပေါင်းမိနေပဲထပ်ခါတခါပေါက်နေတာပဲအဲ့ဒါလိုဖြစ်နေလို့ရှိရင်ကြည့်မကောင်းရှုမကောင်းဒီကလည်းအန္တရာယ်လည်းပေးတာပဲသူကတော့ဒီတော်ကဒါလိုပဲ
ယုံနာဖြစ်စဉ်ကြီးပေါ်မှာအလေးကျပေါက်နေတဲ့ကိလေသာပေါင်းဝင်တွေကိုပေါ့လေမတုတ်တင်မရှင်းလင်းပဲနဲ့ကိုယ်ယုံနာဘဝကိုပေါ့လေဒီတိုင်းပဲပြစ်ထားမယ်ဆိုရင်တော့ကြည့်မကောင်းရှုမကောင်းနဲ့တံပိုးတွေမဲ့တာပဲဒီတော့ဒီကနေပြီးတော့ကိလေသာပေါင်းဝင်ရနေပြီးတော့အမှားတွေလည်းပြုမိတာပဲတတ်မှုခုံမိစ္ဆာစရကာမမှုမိစ္ဆာစရကာမမှုဆိုတာတော့သမင်းစားရည်တော့ပဲလိမ်မှုရန်တိုက်မှုကျင့်ရတနာစိတ်တိုင်းထွာပြောဆိုမှုအနိမ့်မဲ့တဲ့စကားတွေပြောဆိုမှုဒါလည်းနှုတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကကျุလွန်မှုတွေပေါ့လေဖြစ်လာတာပဲသူတော်ဘာပစ္စည်းအပိုင်စည်းလုံးအပိကြပေါ့လေသူတော်ဘာဖြစ်စည်းလုံးတတ်ချင်မှုဖြတ်ချင်မှုပေါ့လေညှင်းဆဲလို့မှုကောင်းတာပြုလဲကောင်းကျိုးမရဆိုးတာပြုလဲဆိုးမရကိုယ်လုံးစိတ်ထား၃ပါးလုံးတန်ရှင်းအောင်ပြုလို့ဘာမှအကျိုးမရှိမတန်ရှင်းလဲအပြစ်မရအစသည်ပေါ့လေတည်ရင်ပြီးတာပဲဆိုတာပြည့်စည်ရေးဝါတာပေါ့လေအဲ့ဒါဒီမှာဖြစ်လာတာပဲအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်မိမိရရှိထားတဲ့ယုံနာခေါ်တဲ့ဘဝဟာတံပိုးတွေမဲ့ပြီးတော့ဘာမှအသုံးမကျဖြစ်သွားတာပဲသူစိတ်တရားတွေကျွလို့တော့ကိုယ်ကျင်တရားတွေမဲ့ပြီးဆိုရှင်လူမပြီးသားတော့စိတ်နေစိတ်ထားလဲမပြုတ်ပြင်တော့လူလိုလည်းစိတ်မထားတတ်တော့ဘူးတကယ်ယုံနာအဖြစ်သဘောကြောင်းကျိုးဆက်ပုံနေမျက်စိရဲ့သဘောပဲခေါ်တဲ့ချင်းရစုံနေပေါ့လေအစင်းစင်အမှန်တိုင်းသိမြင်ပြီးတော့အေးချမ်းမှုတွေလည်းမရတော့လူလိုအသိရှိသူပေါ့လေလူထက်လူလည်းမဖြစ်တော့လူသာဖြစ်ရတဲ့အမှန်ကတော့လူနဲ့မတူသူလူလိုစိတ်ထားမတတ်သူနဲ့လူထက်လူအရှင်မရောက်တော့ရရှိထားတဲ့လူဘဝဟာလည်းပဲခုနမြေခွက်ပေါင်းမနေပေါက်လာလို့ရှိရင်အကျိုးရှိစွာနဲ့အသုံးမချတတ်တော့အဲ့ဒီမြေခွက်ကပဲပိုင်ရှင်ကိုဒုက္ခပေးတယ်လို့ပေါ့လေရရှိထားတဲ့ယုံနာခန္ဓာကပဲဒုက္ခပေးတော့တာပဲတော့ဒီတော့မြေခွက်ကိုအကျိုးရှိစွာနဲ့အသုံးချရမှာစိတ်ပြုလို့မရလို့ရှိရင်ရှင်းလင်းပြီးတော့မြက်ခင်းလေးဖြည့်လို့ရမယ်ပြီးတော့အပွင့်အသီးအရွက်စားနိုင်တဲ့အပင်တွေဆက်ရမယ်အလားပါအပင်လေးတွေဆက်ရမယ်ပြီးတော့အရေးရတဲ့အပင်ပြီးတော့သူ့ကိုအသုံးချနိုင်တဲ့တေသားပေါ့လေတေသားသုံးနိုင်တဲ့အပင်တွေပေါ့လေဖိုးရံပင်တွေဆက်ရတယ်တော့အဲ့လိုရေခွက်ပေါ်မှာအသုံးကျတဲ့အပင်တွေပေါ့လေစိုက်ပျိုးတတ်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီမြေခွက်ဟာအကျိုးရှိစွာနဲ့အသုံးချရရောက်တာပဲတော့အကျိုးလည်းရှိလာတန်ဖိုးတွေတက်လာတော့တာပဲတော့ဒါလိုပါပဲမိမှုဘဝလည်းပဲအဲ့ဒီလိုကိလေသာပေါင်းနေရှင်းနေနေရရှင်းပြီးတော့ပေါ့လေတန်ဖိုးတွေတက်အောင်လုပ်ရပါတယ်When the kilesa weeds grow abundantly, then this is not beneficial, and they will, and then when they grow when they grow, then they will multiply, and this then will not be nice to look at, and it may even turn out to be or become dangerous. Sorry, I have to explain this differently. When weeds on a plot of land exist, then these are not beneficial, and they may easily multiply, and thus
it's not nice to look at this kind of plot, and certain dangers may even arise out of these many weeds. Now the same goes for the kilesa weeds, the weeds of mental defilements that arise in our Bhumi, at the six sense doors, or in the six sense processes. And this, of course, is not beneficial and not useful, and also not good to look at. And these kilesa weeds may turn out to be even dangerous. And as a result of these kilesa weeds, one may perform wrongdoing, or one may perform acts of wrongdoing in various forms, such as the three kinds of physical wrongdoing, namely killing, stealing, and sexual misconduct, and then the four kinds of verbal misconduct, namely false speech, and then rough speech, or backbiting, slandering, and then third is rough and coarse speech, and finally indulging in meaningless, useless talk. And furthermore, one may covet others' property in an illegal way, and then one may want to harm or torment others, kill others, and one may be holding wrong views, such as wholesome deeds will not lead to wholesome results, and unwholesome deeds will have no unwholesome consequences. And one may further believe that with the end of this life, well, that's it, there is no further existence, so that's the annihilation view. Now, in this case, when these kilesa weeds are abundant and one performs acts of wrongdoing, then one's life becomes useless, and there's not much benefit to it. And one will not qualify as a distinct human being. One will not be like a genuine human, a true human being. And since one is not able to discern or not able to discern mind from matter, further not able to discern cause from effect, and one does not understand the three universal characteristics, and one will not be able to progress out through the remaining insight knowledges, and as a result, one will not be able to experience the coolness of Nibbana. As a result of this, one does not qualify as a superior human being, and so there won't be any benefits, and these kilesa weeds will give the owner plenty of trouble. Now, the same applies for a plot of land. If one has a plot, no, wait a minute, sorry. So, if one has a plot of land and it's overgrown with weeds, then first of all, one has to clear the soil, and then plant useful things there, such as trees that bear fruits, and then plant beautiful trees, and also trees that can later on be used for logging, and in this way, the plots will be useful, beneficial, and its value will be, or one adds to its value. The same can be said of the kilesa weeds. First of all, they have to be cleared away, and
they have to be replaced, and by doing so, the value will increase. ကြာလည်းငင်းရုပ်တရက်ပေါ့လေကြားတဲ့ခိုက်တမှာထင်ရှားတဲ့အတိုက်တအခန္ဓာအပွင့်တခေါ်တဲ့တကယ်တဘာဝအစစ်မှန်တွေကိုသိမ့်ပိုက်ပြီးမှုရအတွက်ပေါ့လေအရာမိဖမ်းဖို့ရအတွက်ချိန်ရမယ်ရွယ်စုထားရမယ်ဒီမှာအဲ့ဒီစီအရောက်လည်းပဲတွန်းပို့ရမယ်အပူတွေပြင်းအားဆိုင်မှုလည်းရှိရမယ်အဲ့ဒါလိုအားဆိုင်မှုရှိပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှုခွင့်အောင်စီရောက်သွားတော့တာပဲအဲ့ဒါကိုအရာမိရုပ်တရက်ဖမ်းပြီးတော့တာပဲတတိနဲ့ဖမ်းပြီးတော့တာပဲတတိကဥသွားပြီအမှတ်လွတ်တဲ့တတိမဲ့တဲ့ဟာမဥတော့ဘူးတတိကအဲ့ဒီအာယုံယူလိုက်ပြီတိမ့်ပိုက်လိုက်ပြီတတိထဲရောက်သွားပြီဆွေးမြတ်စွာရှုမိရအောင်မှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြတဲ့ခဏိကသမာဓိလည်းဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒါမှအတိဖြစ်လာတော့တာပဲမှတ်တဲ့ခါတော့ကြားတယ်ပေါင်းပြီးတော့မှတ်ရတာပေါ့သို့တော့တတိယကောင်းလို့ရှိရင်တခါမှအတိုက်တက်ပုံမှာရောက်သွားတဲ့စိတ်ကတိုက်တက်ပုံမှာရောက်သွားလို့ရှိရင်နားထဲမှာတိုက်ခိုက်ပေါ်တယ်ဆိုတာပါလေကြားနေရတယ်ဆိုတာပါလေကြားရတယ်ပေါ့လေကြားရတဲ့အတိုင်းပဲဆိုတာဒီလိုသိလာတယ်အဲ့ဒါတိုက်တက်ကိုအမှန်တိုင်းသိလိုက်တာပဲရုပ်ကိုအမှန်တိုင်းသိလိုက်တာပဲတတိကရုပ်တရက်တိုက်ခိုက်သိမ့်ပိုက်ပြီးတော့ပေါ့လေပေးလိုက်တဲ့အခါကျတော့အတိယဖြစ်သွားတာတော့မှအဲ့ဒါပညာဘူမိဖြစ်သွားတော့တခါမှလည်းပဲနားစီစိတ်ရောက်သွားတယ်အတန်ထင်နေလောက်အောင်နားကကြည်တယ်နားကကောင်းတယ်လို့ဖြစ်စေသို့မဟုတ်ဒီကနေကြားနေတယ်လို့ဖြစ်စေအဲ့ဒါလိုသိလိုက်လို့ရှိရင်ဒါအခန္ဓာကိုသိလိုက်တာပဲရုပ်ကိုပိုင်းခြားသိလိုက်တာပဲအဲ့ဒါသိလိုက်တာပညာပဲဘယ်ပုံမှာဖြစ်သွားတာတော့ခုနရုပ်တရားပုံမှာဖြစ်သွားတာရုပ်တရားခေါ်တဲ့ဘူမိပုံမှာဖြစ်သွားတာမသိမရှိဘူးမှတ်ရင်သိတာပဲတခါမှလည်းပဲအပွင့်တက်ပုံမှာစိတ်ကရောက်သွားတယ်နားကိုအမိပြုပြီးတော့ကြားနေတယ်လို့ဖြစ်စေဒါကြားသိတဲ့စိတ်ကိုသိလိုက်တာနားထဲမှာအတန်လှိုင်းနဲ့စိတ်နဲ့ဆုံတွေ့တယ်လို့ဖြစ်စေဒါဖတ်တာကိုသိလိုက်တာပဲကြားလို့ကောင်းတယ်လို့ဖြစ်စေကြားလို့မကောင်းဘူးဖြစ်စေခံစားမှုဖြစ်တယ်အဲ့လိုသိသွားလို့ရှိရင်ဒါဝေဒနာကိုသိလိုက်တာပဲတခုတော့သိသွားတာပဲအဲ့ဒါနာမ်သိလိုက်တာပဲပိုက်ခြားကိုသိလိုက်တာပဲနာမ်ဒီကြားတဲ့ခိုက်တာမှာထင်ရှားတဲ့ယုံနာဘူမိပေါ်မှာယုတ်တည်းချိန်သားကိုက်ဆရာဆိုင်ပြီးတော့ပေါ့လေတတိနဲ့အရာအမိပေါ့လေတိုက်ခိုက်ယူလိုက်သလိုရလာတော့အတိကဖြစ်သွားတာအဲ့ဒါလိုလောက်ရမှာတော့အတိကအရင်ဥသွားမှာအဲ့ဒါအတိကရင်ဥသွားလို့ရှိရင်ပညာဘူမိဖြစ်တာပဲဘူမိခေါ်တဲ့ယုံနာတရားတော့ဒီဟာပဲဒါပေမဲ့လို့ချိန်သားကိုက်ဆရာဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာမမှတ်ရင်မသိတော့အဲ့ဒါကိလေသာဘူမိဖြစ်တော့တာပါချိန်သားကိုက်ဆရာဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာရှုလို့ရှိရင်တတိနဲ့ပေါ်သမျှယုံနာအာယုံသိမ့်ပိုက်မိတော့တာပဲအရာမိဖြစ်တော့တာအဲ့ဒါမှအတိပညာဖြစ်တာပဲအဲ့ဒါပညာဘူမိဖြစ်တာပဲမရှုတဲ့ခိုက်တာမှာကိလေသာဘူမိရှုတဲ့ခိုက်တာမှာပညာဘူမိဖြစ်နေတာပဲလားကိလေသာဘူမိဖြစ်ရင်မိမိယုံနာဘဝဟာတန်ဖိုးမဲ့သွားတယ်ပညာဘူမိဖြစ်လို့ရှိရင်မိမိဘဝဟာတန်ဖိုးတွေတက်လာတယ်ဒါပါပဲ
when one comes to know the hearing process, as soon as it takes place right away, then one will come to know the three elements according to their true nature, namely the striker element, the receptor element, and the ignition element. And for this to happen, one needs the mental factor, one needs the support of the mental factor of aiming, vitaka, as well as the support of the mental factor of effort that propels the mind towards the object, that sends the mind towards the object. And when these mental factors are present, the mind will actually reach the object. Now, with mindfulness, the object is then captured. And in this case, mindfulness comes first. So it comes before the mental defilements have a chance to arise. And therefore mindfulness, sati, actually captures the object of observation. And the mind will land on the object, and thus kanika samadhi, momentary concentration, can arise. And so when the hearing process takes place, we have to label as hearing. Sometimes when we observe this hearing process, the mind will land on the striker element, so then one will hear the attention goes to the sound or to the sound waves, and in this way one comes to know the striker element, and one knows that this is materiality. One knows it according to reality. So this is then in this way one is in Panya Bhumi, the field of wisdom. Now again, when mindfulness is present and directed towards the ear itself, or the ear sensitivity, then one will be attentive or aware. One comes aware of the hearing itself. One knows that one knows the ear to be materiality, and this kind of knowledge is in accordance with the true nature. And this knowing then is, or in this way, one also is in the field of wisdom, Panya Bhumi. Sometimes the mind will land on the ignition element, and there are different possibilities here. Sometimes the attention goes to the hearing consciousness itself. Sometimes the attention goes to the contact, namely the coming together of the sound, the ear sensitivity, and the hearing consciousness, which is known as phassa. And sometimes the attention lands on the feeling. The feeling could be either pleasant or unpleasant. The feeling connected with the hearing process. This is Vedana. So whatever it may be, the mind, one will know something about this entire hearing process. And knowing either the hearing consciousness or the hearing contact or feeling, this is knowing mentality. So when one focuses on these three elements, the striker, receptor, and ignition element, one will come to know in a correct way. And in this case, mindfulness sati will arise. It will arise first. It arises before the mental defilements can arise. And therefore, one is within the field of knowledge, the Panya Bhumi. And when one observes objects with mindfulness, then also effort needs to be present. And
as such wisdom Panya arises, and as such one is in the field of wisdom or knowledge Panya Bhumi. Not being mindful, and not being mindful, one ends up in the kilesa Bhumi, the field of mental defilements. And as a result of this, the value of one's life decreases. On the other hand, in the presence of mindfulness and effort, one will be in the field of wisdom Panya Bhumi, and thus one adds to the value of one's life. ဘုံပေမှုအလေးထားပြီးတော့ရှုမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲဝမ်းမိုက်စိုက်ပြီးတော့ကြည်နေတဲ့အခါဖောင်းမှုကိုပေါ်လေချိန်သားကြိုက်ဆရာဆိုင်ပြီးတော့ပေါ်လေဆွေးမြဲစွာရှိတော့တောင်းတာတွေတင်းတာတွေဒါတွေသိလာတော့ပေမှုကိုလည်းပဲချိန်သားကြိုက်ဆရာဆိုင်ပြီးတော့ဆွေးမြဲစွာမှတ်လို့ရှိရင်လှုပ်ရှားတာတွေရွေ့ရှားတာတွေသိလာတာပေါ့ဒါသဘောမှသိသွားတာပဲအဲ့လိုသဘောမှသိသွားလို့ရှိရင်ဒါဒီပေါ်မှာအသိပညာဖြစ်သွားတယ်လို့ခေါ်တယ်။ဖောင်းမှုပေမှုခေါ်တဲ့ယုတ်တရားပေါ်မှာအသိပညာတွေဖြစ်သွားတာ။အဲ့ဒါလည်းပညာဘူမိပဲ။တချို့အမှတ်ကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်ရှုခွင့်အောင်နဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့နီးကပ်သွားသလောက်ပြက်ပြက်တတ်တတ်သိတာပဲ။ဖောင်းတာလေးတွေကတစ်ဖောင်းနဲ့မဟုတ်ပိန်တာလေးတွေကတစ်ပိန်နဲ့မဟုတ်အစင်းစင်းအပြတ်လိုက်ဖုံသွားတာပိန်သွားတာဒီလိုလည်းသိလာတယ်တောက်တင်းလှူရှာရွေသွားတဲ့သဘောတွေပါအဲ့လိုလည်းပြတ်လိုက်သိတာအတိလေးတွေရှင်းလာတာပေါ့နောက်ဆက်မှနေတဲ့အခါမှာရှုမှုရှိလို့ဖောင်းမှုဖြစ်ရတယ်ရှိုက်မှုရှိလို့ပိန်မှုဖြစ်ရတယ်ဆိုတာပါလေအကြောင်းနဲ့အကျိုးနဲ့လည်းသိလာတယ်ဖုံးပိန်မှုလေးတွေပေါ်နေလို့သူတို့ကိုမှတ်သိတဲ့စိတ်ကလေးတွေဖြစ်ရတယ်ဆိုတာဒီလိုလဲအကြောင်းနဲ့အကျိုးနဲ့လည်းသိလာတာပဲအသိပညာတွေဖြစ်လာတာဒါလည်းပညာဘူမိပဲနောက်ဆက်မှတ်တဲ့အခါမှာဖောက်ပြီးတော့ပြောက်တောင်တင်းလှုပ်ရှားပြီးတော့ပြောက်အဟောင်းပြအသေးဆက်ဆိုရတယ်မမြဲတာတွေသိလာတယ်မမြဲတာသိတော့မကောင်းတာတွေအမကဉ္ဇမရှိတာတွေဆင်းရဲတာတွေလည်းသိလာတယ်အတ္တရဲ့အလိုတိုင်းဖြစ်နေသူသဘောတိုင်းသူဖြစ်ပုံလေးလည်းသိလာတယ်အချင်းရဆုံးလေးသိလာတာပညာပုံမိတွေပေါ့သူဆက်မှလို့ရှိရင်ရိတ်ကလေးပေါ်ရိတ်ကလေးပြောက်ခတ်တွက်ကလေးသိလာတယ်အဲ့ဒီကကြလို့ရှိရင်ရှုစီအာယုံကလည်းရှင်းနေတယ်ရှုတဲ့စိတ်ကလည်းရှင်းနေတယ်အသေးဖွဲလေးတွေအစားအကုန်လုံးရှင်းလေးဖြစ်နေတော့ယောဂီကသိကျင်လာတာကိုယ်ပိုင်တဲ့ဥယျာဉ်နဲ့မြေွယ်ကလေးမှာပေါ့လေစိုက်ထားလို့ဒီပင်စားပင်တောက်ပင်ပေါ့လေရှုခင်းတာလေးဖြစ်လာပြီဆိုကြည့်လို့ရှင်းပြီးတော့ကြည်နူးစရာဖြစ်တယ်လို့ပေါ့လေယောဂီကလည်းပဲပေါ်တဲ့အာယုံလေးပေါ်စေလိုက်ပြီးတော့ရှုလို့ရှင်းနေပြီဆိုလို့ရှိရင်တိတ်ကိုကျင်လာတာနှစ်သိအာရမှုတွေဖြစ်လာတာတော့ထူးထူးခြားခြားခံစားမှုတွေဖြစ်လာတာလူကမကုံချမ်းသာတဲ့အစာပေါင်းများစွာတာတဲ့ကျင့်နှံ့မှုမျိုးချမ်းသာမှုတွေဖြစ်လာတာအဲဒီကကြတော့စိတ်ကလည်းရှင်းနေပြီရုပ်ကလည်းရှင်းနေပြီသွားလာလှုပ်ရှားရတာဒီဘာမှလေးလာပင်မဆင်းရဲမရှိတော့ဘူးပုတ်ပါနဲ့တွတ်လည်းနဲ့ကလည်းထူးခြားတဲ့ခံစားမှုတွေဖြစ်လာတာတော့အဲ့တော့ကိုယ်မှာရှိနေတဲ့ဘူမိခေါ်တဲ့ယုံနာတရားကိုအကျိုးရှိစွာနဲ့အသုံးချတတ်တော့ဥယျာဉ်လေးထဲမှာအပင်လေးတွေပေါက်လာတာတွေ့လို့ရှုခင်းသာကြည့်ရပြီဆိုရင်ဝန်တာတယ်လို့ကျင်တတ်တယ်လို့ပေါ့လေယောဂီရလည်းရှင်းလို့ကိုယ်ဘဝကိုကြည့်ရတာလေးမြင်ရတာအမှန်တော့ကျင်တတ်မှုရှိပါတယ်တော့Meditators who give preference to
the rising falling movement of the abdomen. When they observe the rising movement, they will do so with consistent, continuous mindfulness, and add it with the help or support of aim. And thus, such meditators will come to know the true nature of the rising movement, such as tension, stiffness, tightness. And when the same type of consistent mindfulness plus aiming is applied to the falling movement, a meditator will come to know the true nature, such as movement, relaxation, and so on. This kind of knowing is true knowledge. Is true knowledge according to reality. And this too then is a form of, or with this one is also within Panna, Bhumi, the field of knowledge or wisdom. Now some meditators, as much as their mindfulness is close to the object of observation, to that extent they see the object of observation in a very detailed manner. So such meditators will say that the rising movement is not just one continuous movement, the falling movement is not just one continuous movement, but rather it consists of a series of smaller segmented risings, and there's a series of segmented falling movement, small fallings which make up the entire falling movement. And at this point, the object is very clear, and the mindfulness and the knowing is also very clear. Mindfulness is also clear. Now, when such a meditator continues with the practice, he or she will understand that the rising movement of the abdomen occurs because the inhalation takes place. In the same way, the meditator understands that the falling movement of the abdomen takes place because the exhalation process is something connected to it. And understanding by way of cause and condition, effect and result, this in this way too, one is within the Panna, Bhumi, the field of knowledge. Now then, with continued practice, the meditator will realize that the rising movement will understand, see directly the arising of the arising movement of the abdomen. Then the meditator sees the continuity of it, and then the falling away of it. The same thing applies for the falling movement. So the meditator sees its arising, its continuity, and its passing away. So the old gives, or the old gives the new. No, I can't put this. The old is replaced by the new objects. And so a meditator realizes that everything is changing continuously. All objects are in a state of transition. Then a meditator understands the unsatisfactoriness of the objects because they keep changing all the time. And then one will further, or the meditator further realizes that the objects are not happening according to one's own wishes. And if then a meditator continues with the practice, then he or she will come or realize that all objects are swiftly arising and passing away. And at this point in the practice, the object will be clear, the knowing will be clear, and the meditator will be very satisfied with his or her practice. And so, this will be comparable to the owner of a garden plot or forest plot who's done the necessary amount of soil clearing and has planted a number of plants there. And so
the plants are growing nicely, and so the plot owner, will be satisfied. Now, in the same way, a meditator will be satisfied with this practice, and special, outstanding mental states will arise. Mental states that are by far excel mental states experienced by ordinary human beings, such as happiness, tranquility, and so on and so forth. And the mentality and materiality becomes something clear. The body, a lot of lightness is experienced in the body, and knowing. And in order to know all of these physical as well as mental objects, mindfulness, sati, is necessary. Now, a meditator then will be very, or by knowing in this way, as described, a meditator will be very satisfied with the practice. And so this satisfaction is like the satisfaction of our owner, our plot owner. Adukhasaga yogi ga nyujare dai aunema sine tet aung lo yue su mu li chain ma mu ale lou pi do pi ni da. Chu kwin aung si chu pat tet sai yauk twa aung twon a paw li. Twon a le be shi ni da. Uriya phya nyamai lauk yauk de kha ja do a lo lo ko aunema sai ne ma chain ya be ne tet ni da. Atu asayada mho phwe ne alai tin le paw li. Asai mu li de phit ni da. Amasayada atu asayada myo le ma shi bu. Amasai phwe le ma ho bu. Tu ka tu alai tin le paw li do. Chu kwin aung si chu pat tet sai ya wuriya le thait kaung la. Wuriya thait kaung la do tatiya le be chak le ba. Upatita tati soda ayu ma kat la. ဒီထဲမှာပြေးဝင်ပြီးတော့ကတ်သွားတာလည်းရှိတယ်မြဲနေတာအရှိအဟုနဲ့တွားပြီးတော့ကတ်တာလည်းရှိတယ်အရာမီအာယုံကိုစုပ်မိအောင်ဖမ်းမိတာကိုကတ်တာလည်းရှိတယ်ထိတ်ကောင်းလာတာတတိယလည်းအဲဒီကကြတော့အသိပညာလည်းဖြစ်လာတာပဲရိတ်ကလေးပေါ်ရိတ်ကလေးပြောက်အမှန်ရှင်းတယ်သူကတော့ပြက်ပြက်သားသားတဲ့ခါတည်းအသေးဖွဲလေးတွေကစိတ်လာတာအဲဒီခါကျတော့ဟုတ်လိုက်လေမှန်လိုက်လေဆိုတာပါလက်ခံလာတယ်အတီးပြုတ်လာတယ်ဆုံးဖြတ်ချက်ကြလာတယ်ဒီနည်းကမှန်တယ်ကိလေသာတွေအငြိတေးတွေကိဝိစီခြင်းတွေဆိုတာမှန်တယ်ဆိုတာလက်ခံလာတာအဲ့ဒါစတ္တဖြစ်လာတာအဲ့ဒီတတ္တတရားဖြစ်လာတယ်လို့ရှိရင်ယုံမှမှုဝေဖန်မှုတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေရှင်းပလိုက်တယ်သူကတော့ဒီကြီးတွေရှင်းပလိုက်တယ်ယုံမှမှုဝေဖန်မှုကိလေသာဘောတော့အသိပညာနေပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့တတ္တတရားဓမ္မအစားထိုးပလိုက်တာပြီးတော့တတိယလည်းအထူးကောင်းလာတယ်ဆိုတော့မိလျော့ပို့စားတယ်သူကရှင်းပလိုက်တယ်ပေါင်းမယ်လို့ပြီးတော့ဒီအခါမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်အမှတ်လို့မှားကိုပဲမကြိုက်နိုင်တော့ဘူးယောဂီအယွန်းလာတယ်မတ်တွေလို့ပြီးတော့ကိလေသာတွေဝင်မှလည်းကြောက်တယ်မြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းကြီးပေါ့လေအခြေအနေတစ်မျိုးဖြစ်သွားမှာပေါ့လေပြောင်းသွားမှာယွန်းလာတယ်ကြောက်လာတယ်အဲ့ဒါလို့ယွန်းလာလေကြောက်လာလေပို့ပြီးတော့ဂရုစိုက်လေလည်းဖြစ်လာတယ်တော့အဲ့ဒါဟိရိယုတ္တပါတွေဖြစ်လာတာပေါ့ဟိရိယုတ္တပါတွေဖြစ်လာတော့ခပ်ပေါ်ဝဆဆလောက်တာပေါ့လေကိလေသာဖြစ်တာလည်းမယုံတတ်ဘူးမကြောက်တတ်ဘူးမပြတ်မှလည်းမယုံတတ်မကြောက်တတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေအဲဒီကနောတ္တပပေါင်းမနေခါလည်းရှင်းမလိုက်တာသူကတော့တခုချင်းတခုချင်းသူတို့ကလည်းရှင်းမလိုက်တာပဲပြီးတော့ပိုင်နေစွာသိပြီဆိုလို့ရှိရင်မသိလို့တွေ့မိတာပဲတတ်မမိတာပဲသိသွားတော့တတ်မဲ့တဲ့တော့တွေ့တဲ့တော့လူတဲ့တော့လည်းမရှိဘူးအလောဘတွေကျင်းသွားတာပဲလောဘအငြိကြီးပေါင်းမင်ကိုအလောဘနဲ့အစားထိုးပြီးတော့ပယ်လိုက်တာဒီခါကျတော့မကျေနပ်တာဆိုတာမရှိဘူးမုန်းတာဆိုတာမရှိဘူးဒေါသတွေလည်းခင်းနေတာပဲအဒေါသတရားကဒေါသပေါင်းမင်ကိုရှင်းပလိုက်တာအစားထိုးပြီးတော့ပယ်လိုက်တာပဲ
ဒီခါကြလို့ရှိရင်တတ္တနဲ့ပညာဝိရိယနဲ့သမာဓိမျှညီပြီးတော့ဘယ်မြတ်စွာရှုနိုင်တဲ့တတ္တမေဇတတ္တဆိုတာပါလေအဲ့ဒါလည်းဖြစ်လာတာပဲဒီမှာဘယ်မမျှတဲ့အငြိအကျေးပေါ့လေအရှုပ်ထွေးကိုသူကရှင်းပြတာပဲကိုယ်ရောစိတ်ကိုပေါ်ပါတာတွေနုညံ့တာတွေထိုင်လို့ကောင်းမှတ်လို့ကောင်းတာတွေအကြာကြီးထိုင်နေတာတွေပြီးတော့အလေးချင်းတွေကောင်းလာတာတွေငကောကကိုမှားခဲ့တဲ့ဟာတွေပြန်ပြီးစဉ်းစားပြီးတဲ့အခါမှာကိုဖြောင်းချက်ပေးတာတွေကိုရောစိတ်ကောပေါ့လေဖြုတ်မှတ်တဲ့သဘောတွေခါလေးဖြစ်လာတာအဲ့ဒါလိုဖြစ်လာတဲ့သဘောတရားတွေကိုပါဠိလိုသောပနာလို့ခေါ်ပါတယ်မတ္တရားကောင်းတော့အညီကြီးတွေကင်းဝေးစင်ကြတဲ့အတွက်စိတ်ကိုရှင်းအောင်တတ်အောင်သူကလုပ်ပလိုက်တာစိတ်တွေရှင်းသွားပြီဆိုတော့တတ်အောင်လုပ်ပြီဆိုတော့စိတ်ကြီးကလှလာတာဒါပါပဲဒီတော့သောမနာမြည်တဲ့တရားတွေနဲ့ရှင်တွေ့ရတဲ့စိတ်ဟာလည်းရှင်းပြီးတော့ခါတယ်လှလာတာကိုယ်စိတ်ကိုသိကျဉ်းလာတာပဲခုနဥယျာဉ်ဆိုင်ပြုထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကပေါင်းမင်းနေกินပြီးတော့ရှင်းပြီးတော့မြက်ခင်းဆိုင်တဲ့ဝင်မြက်ခင်းလေးတွေကရှင်းနေတယ်ပမင်းလေးတွေပါလိစိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပမင်းလေးတွေရှင်းနေပြီကြည့်ရလို့ရှိရင်ကျဉ်တ်တယ်လို့သိကိုကျဉ်တ်လာတာဒီမှာအဲဒီခါကြလို့ရှိရင်ခုနလှပတဲ့သောဗနာစေတသိက်တွေကဖြစ်လာတော့သူနဲ့ရှင်တွေ့ရတဲ့စိတ်ဟာလည်းပဲအညီကြီးတွေကင်းပြီးတန်ရှင်းပြီးတော့လှလာတာအဲတော့တရားထုတ်ရတယ်ဆိုတာကုလိုတရားတွေမိမိတဏ္ဍာမှာပေါ်ပေါ်လာလို့ရှိရင်ပညာပူးဖြစ်လာလို့ရှိရင်ကိုယ်ယုံနာနေဟာအလိုလိုလှလာတာဒီမှာဒီနည်းအားဖြင့်တရားထုတ်ရတာဟာအလှပြင်းတယ်လို့လည်းဆိုနိုင်ပါတယ်ဒီမှာနားလည်မလားအဲဒီကြာနာပြောပြပါသောမနာတိဥဖို့ပါAt the outset of the practice, a meditator needs to align the noting, observing mind, knowing mind with the object of observation. And for this, one needs to aim at the object, and the mind needs to reach the object. So this requires effort. A meditator needs to exert himself or herself. And the situation then changes dramatically when a meditator reaches Uddiyabhaya Jnana, which is the knowledge of the fast arising and passing away of formations. At this point in the practice, no special effort is required. Effort will arise automatically. No extraordinary effort will be needed, and nor will the effort will be neither excessive nor lacking. And so effort tends to be very good. And the mindfulness that exists at this point in the practice is given as Paṇḍitā Sati, namely a very continuous, steadfast mindfulness. And with this mindfulness, the mind runs towards the object of observation. It rushes towards the object of observation, and the object is captured by a sudden attack. And at this point in the practice, knowledge arises, and this knowledge will be very clear, and as a result of it, one develops faith in the practice. One accepts this practice. One comes to confirmation and determines that this indeed is the correct way of practice. And so faith or confidence, saddha, arises or develops further. And so this faith or confidence then removes wrong views, and so they have these wrong views have no chance to arise. And
when mindfulness is good, then this mindfulness will clear away, will take care or dispel the negligence, its opposite state. And a meditator who practices with good mindfulness will be disgusted with absent-mindedness, with gaps in the mindfulness. And a meditator will also be afraid of such gaps of mind in the mindfulness, moments of absent-mindedness. And as a result of this, the mindfulness, or this disgust and fear will increase more and more, and thus moral shame, hiri, as well as moral fear of wrongdoing, ottappa, will arise. And these two mental factors then will take the place of ahirika and anottappa. They will clear away, they will remove the moral shamelessness and fearlessness of wrongdoing. Now, when one knows in a clear-cut manner, the craving will be substituted by non-craving. And when there's no discontent, no dissatisfaction, then the non-hatred, adosa, will clear away the hatred, dosa. Also, during this phase in the practice, the mind tends to be very balanced and equanimous, and there's a balance of, or the two mental factors of effort and concentration are in good balance, and faith and wisdom also will be well balanced. So upekkha is present, and the equanimity or balance will remove and clear away partiality, any form of partiality or sensitivity towards difficulties or vicissitudes of life. And at this point in the practice, the meditator is able to sit for long hours, and there will be much lightness in the body. One will be able to sit for long hours, and there will be wieldiness in the mind. The mind will be, and also there will be malleability of the mind, and one remembers past wrongdoings, and one decides not to indulge in them again, and so to refrain from wrongdoing by body and speech, and thus rectitude of the mind arises. Now, these mental states are referred to as sobhana in the Pali scriptural language, and those are clear mental states, and they remove and clear away the unwholesome mental states. Thus, the mind as a whole becomes clean and beautiful. Now, this can be compared to our plot. When one clears the plot, when one removes the weeds, then our plot becomes clear and clean, and then the plot owner will be satisfied with it. So in the same way, the mental mentalness, together with mindfulness and aiming and effort, the associated mental states that arise are beautiful mental states, and therefore we can say that mental development, bhavana, is a form of beautifying the mind. Tonight, Peter, Babi, Yashi the Yunam Boa, Bhumi Bo Mavoli,
ကိလေသာပေါင်းဝင်နေအတတ်နိုင်ဆုံးရှင်းနေနေရရှင်းပြီးတော့ပညာဘုံဖြစ်အောင်ကြိုးစားနိုင်ကြပါစေလို့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ဒီတရားအဆုံးသတ်လိုက်ပါ Now, the hour is up. Please make a great effort to clean up the kilesa weeds in the kilesa Bhumi, so on the field of mental defilements, and may you be able to plant many wholesome trees and thus develop Bhumi, a field of wisdom. And that's it for today. Sadhu.